Joueurs, joueuses, bienvenue. Aujourd'hui, je vous embarque pour un voyage un peu particulier. Cette œuvre est signée Plain Toast, un petit studio cocorico du Sud-Est. Ce sera un voyage où l'important n'est pas tant la destination que le chemin, où l'important sera de prendre le temps. Alors grimpons ensemble dans ce vieux van et traversons ces paysages baignés de soleil, inspirés de notre Provence adorée. Joueurs, joueuses, bienvenue dans l'incroyable Caravane Sandwich. Avant même de comprendre où l'on va, Caravane Sandwich nous enveloppe dans une ambiance qui réchauffe. On rentre chez soi, ou du moins, dans un endroit qui t'y fait sentir. Dès les premières minutes, tu retournes sur ta planète d'origine Cigalo. Ton village natal, Estello, t'accueille avec ses airs de Provence en plein été. La lumière est alors dorée, la roche ocre, et parfois, on croit sentir l'odeur de la mer dans l'air. Au loin, une tempête gronde, mais ici, les voies sont légères, pleines de cette gouaille méridionale. Et dans ce jeu, nous ne sommes pas dans une carte postale. Nous sommes dans un sud qui a du vécu. Parfois abîmé, mais jamais éteint. Les villages sont rares, le sol est sec, le sable règne. Et pourtant, on sent la vie, on danse la vie. La vie émerge du désert comme une oasis, fragile mais tenace. Alors très tôt, le jeu pose son rythme et son ton. Ici, c'est le sud. On prend le temps. L'accent est claqué au sol. Et c'est dans ce décor vivant que notre véritable quête commence. Pas de grande destinée, pas de héros ou d'élus. Juste une sœur, Sauge, qui part à la recherche d'une autre, Garance. C'est une histoire modeste, intime, presque ordinaire. Et c'est précisément ce qui la rend précieuse. Il n'y a pas de menace planétaire, pas de compte à rebours apocalyptique. Juste des routes, des silences, des échanges, des souvenirs, et ce besoin profondément humain de comprendre, de raccrocher les morceaux. Sur ta route, tu croises un monde marqué, un monde cabossé par le consortium, vidé peu à peu de ses ressources, mais toujours peuplé par ceux qui étaient là, bien avant les humains, et les humains qui sont restés. Parmi ces peuples, un peuple d'hommes grenouilles, les Rentos, gardiens discrets d'un équilibre ancien, qui se sont donné pour mission d'étendre de nouveau le mycélium. Mycélium avec lequel ils communiquent et qui est le gardien de l'histoire de cette région, transmise de génération en génération comme une promesse de vie. Et tous ces peuples ensemble, ils bricolent avec ce qu'ils ont. Ils s'entraident et ils font ce qu'ils peuvent pour que la vie continue. Quant à Estello, le vent du changement y souffle doucement. Une envie d'indépendance, de résilience, de liberté vibre dans l'air. On veut produire local, réparer ce qui peut l'être et croire encore à la force d'un collectif. Et c'est dans cette ambiance de reconstruction qu'on découvre ce qui compte vraiment, les rencontres et les liens. Car Caravane Sandwich est avant tout une histoire de visages croisés, de gestes simples, d'existence modeste. À mesure que tu progresses, tu rencontres des gens. Pas des champions, pas des légendes, juste des personnes comme celles que tu croises au café du coin. Avec leurs petits problèmes, leurs espoirs fragiles, leur quotidien parfois absurde. Un médecin qui ne sait pas s'il doit rester pour sa communauté ou partir pour sa famille. Un village qui se serre les coudes quand l'eau vient à presque manquer. Un mécanicien qui, pour passer le temps, bidouille gadget sur gadget. Chaque rencontre est un éclat de vie. Un rappel que le monde continue même quand il tombe en ruine. Dans ce monde, les mots eux-mêmes s'adaptent. Les habitants utilisent un langage où chacun trouve sa place. Les IL, LE, traversent les dialogues sans faire de bruit comme une évidence tranquille. Ici, personne ne demande à l'autre de se justifier d'être ce qu'il est.
Et félicitations à Plaintos d'avoir fait passer ce message, d'une façon à ce que les QIs inférieurs à la température ambiante se manifestent et potentiellement, je l'espère pour eux, se réchauffent. Au centre de ces éclats, quelque chose d'encore plus fragile apparaît, le lien. Pas celui qu'on crie sur tous les toits, ni celui qu'on expose en grand spectacle. Le lien discret. Celui qui se tend sur la distance, qui s'effiloche parfois, sans qu'on sache vraiment pourquoi. Mais qui tout le temps nous offre l'opportunité de le rendre de nouveau solide. On rencontre des personnages, souvent attachants. Certaines rencontres nous font comprendre que parfois, la plus grande preuve d'amour, c'est d'accepter que l'autre prenne un chemin différent. Dans ce monde épars, le deuil, qu'il soit physique ou mental, n'est pas un drame crié. C'est une absence qui laisse place à autre chose. L'acceptation. Un vide avec lequel on apprend à vivre. Et au milieu de tout ça, l'espoir persiste. Caravan Sandwich ne fait pas de grands discours, mais il sait faire naître des questions. Dans ce monde où la priorité est de survivre dignement, quelques figures plus énigmatiques croisent ton chemin. Des présences lointaines, parfois mythiques, qui parlent de résistance discrète, de luttes invisibles, contre ceux qui ont saigné la terre. Parmi elles, les sorcières des sables, à la fois rumeurs, symboles et actrices de l'ombre. On les dit responsables, on les dit salvatrices, on ne sait pas vraiment. Elles n'ont pas de camp clair. Elles surveillent, surgissent, agissent, puis disparaissent. Comme si leur seule allégeance allait à quelque chose de plus grand. La survie, l'équilibre, ou peut-être juste la mémoire. Le jeu ne t'offre que très peu de certitudes. Les réseaux sont brouillés, les informations fragmentaires. Et toi t'avances. Un peu à l'aveugle, tu recolles morceau par morceau la mosaïque de ces dernières années, porté par l'envie de comprendre. Caravan Sandwich cultive l'art du doute. Il t'encourage à théoriser, imaginer, combler les silences par ton propre regard. Ce n'est pas un jeu joyeux, ce n'est pas un jeu sombre non plus. Il y a dans Caravan Sandwich une mélancolie douce. Pas de celle qui accable, mais de celle qui accompagne. Comme une brume légère qu'on apprend à respirer. Le jeu ne cherche jamais à nous tirer des larmes, ni à nous forcer à sourire. Il nous montre juste ce qu'il reste quand il ne reste pas grand-chose. Des gestes simples, des petites attentions, des volontés qui tiennent bon. Il célèbre les petites victoires. Un moteur qui repart, un chemin trouvé, un sourire échangé. Chaque petit succès, chaque rencontre, chaque geste compte. Parce qu'ici, vivre et continuer à avancer, c'est déjà un acte de foi. Et quand arrive la fin du voyage, l'important n'est pas tant la destination que le chemin parcouru. Bon, messieurs, dames, il est temps. Si vous ne voulez pas vous spoiler Caravan Sandwich, suivez le timecode que je viens de mettre à l'écran. Vous allez vous divulgacher la fin en fait du jeu. Donc voilà, j'espère que vous avez cliqué. Et on est parti. Hein. Alors je vous ai demandé de couper car au bout de cette route, il n'y a pas de miracle. Carence n'est plus là depuis longtemps déjà. Ce voyage n'était pas une mission de sauvetage, c'était un chemin de deuil. Un chemin pour comprendre, pour accepter. La tempête qui hante la région n'est pas un accident. C'est un acte de résistance, un acte de protection de la planète contre les ambitions démesurées et destructrices du consortium. À la fin, pas de grande bataille, pas de triomphe, juste une vérité. Avancer, aimer et finalement apprendre à laisser partir. Caravan Sandwich, c'est pas un jeu qu'on finit avec le sentiment du devoir accompli. C'est un jeu qu'on garde en soi, sans toujours pouvoir dire pourquoi. Il ne cherche pas à éblouir, ni à impressionner.
Il offre juste un monde, des gens, des silences, et plein de petites histoires à l'intérieur d'une plus grande. Il n'y a pas de drapeau, pas de trophée, mais il y a ce moment en fermant le jeu où tu restes un peu figé. Pas parce que tout est clair, mais parce que quelque chose a résonné. Alors je ne peux que vous inviter à monter dans ce van jaune, à rouler sur les routes de Cigalo et à faire des trucs foufou avec vos gadgets. Car peut-être qu'au fond, la vraie sorcière, c'était le van. Chouchou. Mais non, je plaisante, je suis pas encore parti, je vous ai pas demandé de vous abonner, de liker, de commenter, de faire tout ça. Je vous remercie d'avance, c'était Dirmina. Chouchou.